Mate, tua huging pen huihpi bangin ah hong nung vat, hong tung vat ahih manin ah tua khan sung teng hong dim hi ci. Hong dim cih ciangin ah mun awng nawn lo, dim. A nung lam, a mai a omten zong za, a nung a omten zong za, mate. Mikim in ah tua sungah om uh hi, mikim. Mate, tua khan sungah om khempeuh, tua sungah, tua huging sungah maw, dim, tua huging pen hong dim hi ci. Ciangin ah bang thu hong piang lai hiam cih leh, lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah kithehthang a ci. Meikuang, mate, meikuang. Lei tawh a kibang meikuang pen tua amaute kikaihkhopna munah kithehthang in ah mikim tungah maw, mikim tungah kithehthang in ah mi khempeuh sukha kim hi ci. Mi khempeuh sukha kim cih ciangin ah mate, kei sukha kei a kici thei lo hi ve maw, mi khempeuh tungah tua meikuang pen kithehthang mang khin hi ci. Tua bangin ah a kithehthang ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a ci. Tua meikuang hong kithehthang ciangin ah tua sungah om mi khempeuh, pasal numei kideidan nawn lo maw, mi khempeuh tungah, Jesu kamciam um in ah a sang mi khempeuh tungah tua meikuang kithehthang ahih manin ah mi khempeuh Kha Siangtho tawh kidim. Ciangin ah tua Kha in minam dangte pau tawh amaute pau theisak hi ci. Minam dangte pau tawh pau theisak. Amau i a theih ngei pau uh ahi lo, minam dangte pau tawh Topa Kha Siangtho in ah pau theisak. Pau theisak ahih manin ah tua sungah Pasian vangliatna kimu hi ci. Kamtuam pau tawh pau ziahziah mate, amaute pau, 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 pau in ah. Tua bang a za mite in ah lamdang sa mahmah uh hi. A pualam a om mite in ah lamdang sa. Lamdang sa. Ahi zong a hih sunga omte in ah mate, hih a kikaihkhopna muna omte in ah, amau tua a leitung mit uh hak nawn lo ahih manin ah, a leitung mit uh, a leitung ngaihsutnate om nawn lo, Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah, amaute in ah lamdang sa lo mate, tua sungah nuamsa lua. Pau kibang lo hi mah leh, minam kibang lo hi mah leh, tua Kha Siangtho ompihna sungah suakta in ah amaute in ah nuamsa uh hi. Tua Kha Siangtho amaute sungah na sem ahih manin ah amaute in ah nuamsa i lam pen hih lai munah kimu thei hi. Amen. Hi in ah, huihpi bangin ah hong nung ci hi ve maw, den in ah. Huihpi bangin ah bang hangin ah hong nung hiam? Huihpi bangin ah huging khat hong tung vat hi ci, huging. Huging i cih limlim pen Pasian kiang pan hong pai hi, hih huging a cihna maw. Tua pen Pasian in ah Piancil a lian 2 a neu 7na bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in leilak panin leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sansuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi ci hi. Amen. Hih lai munah bang hangin ah huging hong ging vat hiam cih leh, ei pen i theihsa mah bangin ah Adam le Eva i mawhna hangin ah Pasian tawh kigamla. Pasian in ah tua singgah na nek ni uh in ah na si ding uh hi ci ven maw. A cih mah bangin ah tua mite in ah singgah hong nek uh ciangin ah Pasian in a kham, singgah hong nek uh ciangin ah tua mite Adam le Eva i a kha nuntakna hong si hi ci. A kha nuntakna hong si ahih manin ah Pasian tawh kizom thei nawn lo. Pasian tawh kipawl thei nawn lo. Pasian tawh kigamla ta, Pasian tawh kipawl thei nawn lo ahih manin ah eite pen Pasian tawh kiho thei nawn lo maw. Adam le Eva mawhna hangin ah Pasian tawh i kha nuntakna kizom thei nawn lo. Ahi zongin ah Jesu Khrist hangin ah. Amen. Jesu Khrist hangin ah Pasian tawh kilemkikna i ngah a, tua Jesu Khrist mahmah in zong mate, eite hong honkhia khin. Ahi zongin ah Jesu Khrist i upna i sanna ciang bek kicing lo, Pasian Kha Siangtho kha nuntakna i ngah theih nangin ah Topa kha mate, Pasian kha tawh i kizop theih nangin ah Kha Siangtho in ah eite hong huh hi. Amen. Eite hong huh dingin ah Topa Jesu in ah tua Kha Siangtho pen kei pai ning, kei ka pai khit ciangin ah note adingin ah Kha Siangtho hong pai ding a, tua Kha Siangtho in ah note na hih zawh lohnate uh Kha Siangtho in ah hong huh ding hi ci-in ah Jesu in ah a vaikhakna tungtawnin ah tuni-in ah eite zong hih lai munah Topa Kha mate hih Pentecost ni-in ah hih Pasian mi a um mite kikalah Pasian mi, Pasian i kamciamte um in ah a ngakte mi sungah mate Kha Siangtho a kibuak mah bangin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho vangliatna hangin ah eite in ah Pasian humopna a ngah kikte hi hang. Amen. Pasian tawh kizom thei lo, i kha nuntakna kizom thei lo hi mah lehang Jesu Khrist hangin ah Kha Siangtho huhna tawh eite in ah tuni-in ah Pasian tawh i kha kizop theihna a ngah kikte hi hang. Amen. Tua Kha Siangtho Pentecost ni-in ah hong kibua Kha Siangtho hangin ah Pasian humopna a ngah kikte hi. Amen. I kha nuntakna Topa tawh a kizom kikte i hi hi. I et suk ciangin ah lei tawh kibang meikuang kithehthang ci hi ve maw? Hih lai munah meikuang a cihna munah bang etsakna hiam cih leh Pasian vangliatna. Amaute tungah Pasian vangliatna kilang. Meikuang bangin ah mate, meikuang bangin ah amaute tungah kithehthang ci hi ve maw? Kithehthang cih ciangin ah Pasian i ompihna mi kim in ah ngah cihna hi ve. Mei cihna Pasian etsakna maw? Pasian pen a sung vuah hong om ta. Hong om ta ahih manin ah tua Pasian Kha in ah hangsanna pia hi ci hi. Amen. Hangsansak, amaute tungah vangliatna hong tung ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidim hi. Pasian ompihna om ta ahih manin ah hangsanna hong ngah uh hi ci hi. Tuni-in ah tua Kha mikim tungah hong tung ngiat ta hen. Tua meikuang mikim tungah hong tung ngiat ta hen. Bang hong om lai hiam cih leh minam dangte pau tawh pau theisak hi ci. Bang hangin ah minam dangte pau tawh pau theisak hiam cih leh Pasian tawh kizom kiksak. Tu zingsangin ah mate ka thunget lai-in ah Pasian in ah hong telsak mahmah e maw, hih thu kong gen theih loh hang e, Pasian in ah hih huihpi ahi zongin ah, huihpi bangin ah a nung huging ciangin ah lei tawh kibang meikuang, hih kamtuam pau cihte khong pen Pasian in ah hong telsak mahmah e, tu zingsang hong telsak mahmah in ah, kong gen siam kei leh zong Lai Siangtho na sim kik un lan Topa in a lamdang takin ah hong telsak ding hi. Hih lai munah minam dangte pau, kamtuam pau tawh Topa in ah pau theisak hi ci. Kamtuam pau a thupitna hih lai munah hong gen nuam ing. Kamtuam pau i cih ciangin ah pawlkhatte in ah a sang thei lote in ah na phuak tawm uh hi lo maw? Hong ci thei e maw? Ciangin ah nungzuite tawh tua hun laitakin ah a ngah nungzuite si khin ta hi lo maw? Amau tung bekah tua kha kibua hi lo maw? Kizom paisuak thei nawn lo hi ci. A um a sang lote in ah tua bangin ah a tuamtuam gen mah taleh, tuni-in ah a um mite adingin ah tua kamtuam pau in ah mate eite Pasian tawh hong kizomsak thei hi. Amen. Tua kamtuam pau pen vanglian mahmah a, tua kamtuam pau pen bangzah ta in ah thupi hiam cih leh Pasian tawh